Pour ce lundi de Pâques, un nouveau poème de Lou Welsh, dont j'ai traduit hier un premier texte. Donc aujourd'hui, toujours extrait de ses collected poems, réunis dans Ring of Bone, donc sous le titre Ring of Bone, littéralement anneau d'os. Le poème que j'ai choisi de traduire ce matin se trouve à la page 62 et il s'intitule Lines to an Urban Dawn. The rising sun pries the pigeon from beneath his wing, wakes in a doorway the old man who slept in his coat last night, and makes the water seem more cold, spilling from a shallow bowl, held high by 4 Greek hands. There they meet, timing it perfectly, pigeon setting wings and pushing from the roof's edge just as the man got up. Man and pigeon bathe in the fountain, part pasture of the city, and will meet again in public parks. Alors je ne sais pas si ça va se voir à l'écran parce que je suis notoirement pas bon pour tout ce qui est technique, comme on s'en est déjà aperçu. Mais voilà, ce poème se compose de 5 strophes irrégulières. Et au centre, en fait, la strophe centrale, qui est en 2 vers, There they meet, timing it perfectly, précédée d'un tiré long, est en retrait, un petit peu. Et en fait, une des beautés structurelles du poème, je trouve, vient du fait qu'on croit, quand on le lit, que ce they reprend éventuellement les mains du vers précédent et se rapporte en fait à la strophe sur l'eau, alors qu'en fait, très probablement, il s'agit du pigeon et de l'homme qui se rencontrent en quelque sorte, ou qui convergent, qui ont une sorte de conjonction, c'est presque au sens astrologique, dans la 4e et la 5e strophe. Voilà, donc c'est un poème qui est aussi un petit peu compliqué à interpréter et à traduire, je suppose, on va voir, à cause de ça. L'autre difficulté sur laquelle j'anticipe, en tout cas sur laquelle j'anticipe de me casser les dents, c'est dans la dernière strophe, Man and pigeon bathe in the fountain, part pasture on the city. Je ne suis pas du tout sûr de comprendre ce part pasture. Je ne sais pas si part ici est un verbe, si c'est un jeu sur le fait de prendre des chemins différents, et auquel cas il fait un jeu de mots, part pasture, littéralement prendre des prairies différentes, c'est-à-dire ils se séparent comme s'ils étaient dans un pré, en fait, alors qu'ils sont évidemment au cœur de la ville, ou si ce part est ici adverbial en partie. Je ne sais pas comment je vais m'en tirer. Mais enfin voilà, on va prendre ça, on va prendre les problèmes l'un après l'autre. Lines to an urban dome, vers pour une aube citadine, plutôt qu'urbaine, aube urbaine. Il y a la répétition du B qui est assez belle, mais je trouve le aube urbaine, je ne sais pas, enfin la suite du O et du U, pas forcément très euphonique ici. Aube citadine, je suis plus tenté par aube citadine. Vers pour une aube citadine. The rising sun, le soleil levant, pries the pigeon from beneath his wing. Alors là, l'image, c'est un petit peu comme avec un cric. Il fait en quelque sorte, c'est comme si la tête ou le corps du pigeon, même l'ensemble du corps du pigeon caché sous son aile, était sorti avec un cric ou avec un objet, un outil. The rising sun pries the pigeon from beneath his wing, tire le pigeon de sous son aile. Oui, finalement, c'est peut-être, alors évidemment, mais c'est beaucoup moins imagé, beaucoup moins original que l'image du poème. Extrait le pigeon de sous son aile, peut-être. Parce qu'il y a ce côté technologique un peu quand même, enfin mécanique, mécanique. Le soleil levant extrait le pigeon de sous son aile. Wakes in a doorway the old man who slept in his coat last night. Réveille dans l'embrasure d'une porte le vieil homme qui a passé la nuit couché dans son manteau. And, et, c'est le dernier mot de la première strophe, strophe suivante, makes the water seem more cold, donne l'impression que l'eau est plus froide.
presque mot à mot, ça serait ça. C'est vrai que le soleil levant donne l'impression que l'eau est plus froide. C'est un peu maladroit ici, clumsy. Makes the water seem more cold. Rafraîchit l'eau, non. Donne l'impression que l'eau est plus froide. Spilling from a shallow bowl. Elle qui s'écoule. Alors, bowl, dans la mesure où ça va être la fontaine, comment on dit, une vasque, non? Une vasque, oui. Elle qui s'écoule d'une vasque peu profonde, held high by 4 Greek hands, et Greek est avec un G minuscule contre l'usage courant grammatical de la langue, held high by 4 Greek hands. Alors l'allitération en H, toujours assez délicate à reproduire ou à transposer, donc d'une vasque peu profonde, placée en hauteur et soutenue par 4 mains grecques. There they meet, timing it perfectly. C'est là cette strophe centrale dont je parlais tout à l'heure, dans laquelle on peut penser que ceux qui se rencontrent, ce sont les 4 mains. Et ça peut être ça, en fait, au moment où on le lit, c'est la manière dont les 4 mains sculptées se rejoignent pour tenir la vasque. Mais en fait, c'est le pigeon, enfin, c'est surtout le pigeon et l'homme du vers du début du poème, et que l'on retrouve dans la strophe suivante. There they meet, timing it perfectly. Alors, la difficulté pour maintenir l'ambiguïté structurelle de ce they, c'est qu'en français, on est obligé de choisir entre il et elle, au pluriel, et que, évidemment, en anglais, l'ambiguïté est maintenue, puisque ça peut être les mains grecques, elle, comme l'homme et le pigeon, il. La seule solution, c'est peut-être en fait de ne pas traduire par un pronom. Ouais. C'est là qu'a lieu la rencontre. There they meet. C'est là qu'a lieu la rencontre. Timing it perfectly. Alors c'est vrai que là on serait tenté quand même d'utiliser le franglais dans un timing parfait. Mais ça n'est quand même pas souhaitable. C'est là qu'a lieu la rencontre. Pile au bon moment, peut-être. C'est là qu'a lieu la rencontre. Pile au bon moment. Pigeon setting wings and pushing from the roof's edge. Le pigeon qui tend ses ailes et s'élance du haut du toit. Just as the man got up. Au moment. Donc là, c'est vrai que ça va répéter le pile au bon moment de la strophe précédente, mais bon, tant pis. Au moment où l'homme a got up. Non, c'est un passé. Et c'est le premier passé, et le seul d'ailleurs, du poème. Je ne m'en étais pas aperçu. Donc on ne peut pas du coup traduire setting wings par tend ses ailes. Le pigeon, si en fait, tant pis. Parce que je crois que c'est important que ce got up soit le seul verbe au passé. Donc je vais en fait tordre un petit peu la structure temporelle du français pour rendre compte de cet élément-là. Pigeon setting wings, le pigeon tend ses ailes et s'élance du haut du toit au moment où l'homme s'est levé ou même se lever. Allez, on va vraiment choisir la bizarrerie, la rupture ici. Juste au moment où l'homme se levait. Man and pigeon bathe in the fountain. L'homme et le pigeon se baignent dans la fontaine. Donc là, part pasture on the city. And we'll meet again in public parks. Part pasture on the city. Lambeau de prairie sur la ville, hein. C'est ça, lambeau de prairie sur la ville. Si je choisis d'interpréter cette part comme un morceau de, un part pasture, évidemment je perds l'autre image que l'on a très fortement, enfin l'impression linguistique que l'on a très fortement, qui est qu'ils se séparent. Ils se baignent, puis ils se séparent. Ah, ou alors pasture est un verbe aussi. Ils se séparent. Ah, mais oui, oh là là, que je suis bête. Bon, comme quoi traduire, ça invite. C'est au moins une bonne démonstration, à mon détriment évidemment, mais c'est une bonne démonstration d'un principe
que voilà, quand on traduit, on finit par aussi être en mesure de comprendre des choses, de se rendre compte des choses. Donc finalement, dans ce part, pasture and the city, il y a les deux éléments que je signalais, mais qui du coup ont caché pour moi la solution peut-être la plus évidente, qui est que bathe, part, pasture et meet sont tous les quatre des verbes. Et c'est aussitôt beaucoup plus facile à traduire, c'est aussi pour ça que ça va m'arranger. Man and pigeon bathe in the fountain. L'homme et le pigeon se baignent dans la fontaine. Part, se séparent. Pasture and the city, vont paître sur la ville. Littéralement, vont paître dans la ville. La ville leur sera pâturage. Peut-être ça sera mieux quand même. La ville leur sera pâturage. And will meet again in public parks. Et ils se rencontreront de nouveau dans les jardins publics. Je pense que, comme hier, une version surtitrée, améliorée, figure dans le film que vous regardez.